يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан вай деша долаш дола хьадисаш да Китабул-Джанаиз яхаш долча дакъа тӀара. Джанаиз яхар, джаназа яхачун множественное число я, джаназа яхар фуд ховш ва? Группишан джаназа яхар. Ну, джаназа яхар вообще веннача сага оал. Из тӀауллача носилка оал. Джаназа яхар. Ну, саг валар дувцаш дола хьадисаш да кхера, саг велча, цун велча цунна деш дола хӀамаш, цун ахькамаш дувцаш. Ну, дӀадолалуш хилча Китабул-Джанаиз обычно жайнаш дӀадоладеча хана, фикъхӀа жайнаш дӀадоладеча хана саг уже цамогаш хилча, леж волча лазарах цамогаш хилча, уже цунах дӀадолалу цунна. Сага фу де деза, сага фу боху, фу хӀама де деза, саг мишта хила веза. Цу веннача, цу цамогаш волча сага хьакъ дувцаш. Цун хьакъ малагӀа да? Вежарашта тӀа, бусалба вежарашта тӀа цун хьакъ малагӀа да? Ну, бусалба вежарашта тӀа цун хьакъ саг цамогаш хилча цунга хьажа вахар да. Хьажа а ваха, цунна самукъадаккхар да. ДӀа а ваха, цунна хало яр дац, цунна халахетар дар дац. ДагадоагӀа хьона, хьай фуннагӀа даьр даьча хана, муннагӀа даьр даьча хана яхаш, цунна халахетар дувцаш. Цунна во хӀамаш дувцаш. Цунна наоборот, цунна самукъадаккхар. АллахӀ къахетаме хилар. Дала бусалба наха кийчъяь хӀама дика хилар, дика хӀама дар, тоба дар дика хилар. ДикагӀа дола хӀамаш цунна дувцар, цунна самукъадаккхар. Геттара из хала вале, леча, дӀайижа из вале, тоба дар цунна дагадохийтар. ХӀана аьлча тоба дича, Дала тоба дича къинош дӀадоах. Тоба Дала къоабал ду, саг къамарге кхаччалца, хар яхаш волаваллалца тоба къоабал ду Дала. Тоба дар АллахӀа дукха дезалга а, къинош даьча наха тоба дича, доккхий къинош даьчарна Дала тоба дича гешт делга а, из тоба цӀена Даьла духьа хилча. Декхараш дӀадала дезалга а, саго харц бакъ хьахьаьрча хӀамаш хул, декхараш хул. ДӀадар сага шийна дийца. Дала ший саг хьатта ма дилладий, да мала тӀадувхача яха моттиг цу мара е езаш ма йий. Бакъда сесаго балха йоаллаш ахча даьха дале, хьатӀехьа дале, наоборот, къинтӀера яккха еза, ший дӀадала цига деце, дӀадала дале, дӀадала деза. Цига денз цхьа сесаго ахча хьачукхоатташ, цунна цо даьр дуа вагӀар вай саг. Лард саг вац из. Лард саг вац. Цудухьа декхар дезалга, декхар дӀадала дезалга, къематдийнахьа хоаттаргдолга. Из дагадохийта деза. Васкет дар. Васкет фуд? Васкет шин даькъе да. Китабул-Васая яхача мехка дувцаргда, дале а хӀаьта а вац ала йиш йолаш да из. Васкет шин даькъе да. ЦаӀ фарз долаш да, цаӀ суннат долаш да. Цудухьа хьалха вай даьша, доккхача наха оалар: васкет доацаш венна саг кхераме ва аьнна. Из мича хана да? Из да васкет де дезаш декхар волаш, цо ца деш дитале. Мича хана хул из де дезаш декхар волаш, обязательно де дезаш, фарз долаш? Из хул цунга Даьла хьакъ доале. Даьла хьакъ дӀале аьнна васкет даре, наьха хьакъ доале, наьха хьакъ дӀале аьнна васкет даре, тешаме ваь хьаденна цунга вадиӀа яле, вадиӀа оал тешаме ваь, лорае аьнна хьаеннача хӀамах. Из вадиӀа яле, дӀаяла езаш. Из Ӏа дӀа ца оалаш, васкет ца деш, хьо велча хьона Дала хьогара дӀадехаргдолаш къематдийнахьа, хьона бала хургболаш, цунах хьо кӀалхарваргвоацаш. Даьла хьакъал кӀалхарваргвац, хӀана аьлча закат дале Ӏа дӀа ца луш, дукха шерашка Ӏа диса. Хьажол дале, Ӏа хьатӀакхаьчача хана хьажол дала, хьа ираз хинна, хьа рузкъа хинна, хьажол ца деш хьо Ӏийна вале. Марха хьох доалле, кхаба дезаш, цунах фидйат дӀаэлла, Ӏа васкет ца дой. Наьха декхар доалле, хьона мара хьо ца ховш, дӀадала дезаш. Из декхар Ӏа ца вале, зулам Ӏа даь дале, йоах, саг къинтӀера ваккха везаш. Цу мо долча хӀамашта васкет дар обязательно да. Из важиб да, из фарз да. ШафиӀий мазхӀаба фарз, важиб цхьатарра лоархӀ. Из васкет цунна дагадохийтар. Из фуд цунна ца хой дӀахайтар. Бакъдар саг, из мо хӀама хьадеш цамогаш волаш вола саг, Даьла, со валар дагадоахар вера, аьле, особенно вайна яхар да из. Из хила мегаргдац, вала массанга веза, массалег ба АллахӀ воацачоа хац, ший хахор цхьаккха вац. Но вала везар массанена хов. Мича хана хьо лай, хӀанз хьо ца лай, 100 шу даьлча хьо лай, Ӏа де дезаш дола хӀамаш да-кх уж. Цудухьа цунах саг эгӀазваха везац. Ший саг цамогаш хилча, саг шийна хьоадаь, из хӀама шийга хьоадаьдар аьнна, эгӀазваха везац. Из цун, цу сага хьа дезаш дола хӀама цунна белгалдар. Ну, къахетамца. Ну, дӀахо предисловие йоалаяь. Хьо лазарах верзаргва, иншааллахӀ, Далла лайнадале. ХӀара сага ший ха я, хьа кхаччалца хьона хӀама хургдац. Ну, хӀаьта хьо, со, массанега вала везаш ва ший хана. Велча вайгара да дӀадехар долаш, дола дехар дӀадала деза вай дийна долча хана. Цудухьа сага шийна паргӀата я, мел из вӀаьха вахе, мел из тоалой, верзе, Даьла декхар шийна тӀа дӀадаьлча, наьха декхар шийна тӀа дӀадаьлча. Хозача дешаца ала деза-кх из, цунах из кхераве ца гӀерташ. Хьо хӀанз ха кхаьчай хьа, ца яхаш. Но могаш волча саго де дезаш дола хӀамаш ма дий, но цамогаш волчо къаьстта де декхар долаш дола хӀамаш да уж, цунна дӀадагадохийта дезаш. ТӀаккха Ӏа сага зулам даь дале, Ӏа даь долаш дола зуламах саг къинтӀера ваккха, е цунна доагӀаш дола хӀама дӀале. Ӏа Ӏаса хӀамаш даь дале, Даьлагара гешт дар деха. Лакха волча Даьлацара уйла тоае. ХӀана аьлча Даьлацара уйла тоаяр фуд? Саг могаш волча хана, саг гӀахь волча хана, сага хьал хила деза кхераш а, дог доахаш а. الخوف والرجاء. Цу шинне юкъе хила веза саг. Даьла Ӏазапах кхераш хила веза, мел дика ше вале, мел дика ше дика дукха хӀамаш, дика хӀамаш ше дукха даь дале, хӀана аьлча тӀехье мишта хургья хац. Даьла Ӏазапах кхераш хила веза. Низ болча хана, чӀоагӀа волча хана, хӀанз хӀама хьадулларгдолча хана, къаьстта Даьла Ӏазапах чӀоагӀа кхераш хила веза. Ну, къинош даь дале, цамогаш хинна вале, воккха хинна вале, Даьла къахетамга дог доахаш хила веза. ХӀана аьлча Дала гешт дергда шийна лайначоа, шийна гешт лайначоа гешт деш ва из. ТӀаккха Дала йоах, Элчано йоах, Дала йоах аьлча: أنا بحسن ظن عبدي عني. Со сай лаьша сайна ва моттача тайпара ва со. Къахетаме ва цунна, къиза ва цунна мотт, къиза хургва со цунца. Къахетаме мотт, къахетаме хургва со цунца. Йоах Дала. Цудухьа Даьлацара уйла тоаяр. Даьлацара уйла тоаяр, цунца уйла хозъяр ший. АллахӀ къахетам болаш хилар из. Ший дег чу чӀоагӀдар, цунах тешар. Из везар, цунна дог дахар. Из Даьлацара уйла тоаяр, из а декхар да массаволча бусалба сага, къаьстта цамогаш волча сага. Из цунна дагадохийтар. ТӀаккха Даьла хӀанз дукха ха йисаяц аьнна хаьттача хана цунга шахӀадат цунна дагадохийтар. ХӀана аьлча тӀехьа дош لا إله إلا الله аьнна хинна вола ялсмале гӀоргва аьнна Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم. Цунна шахӀадат дагадо, дӀа ца яхаш. Цунна юхе вагӀаш хилча, саго ше шахӀадат даккхар да из. ХӀана аьлча цунна дагадохийтар لا إله إلا الله. Каст-каста из дунен тӀа могаш волча хана, из доаккхаш хинна вале, тӀаккха из дагадохаргда цунна. Цунна из дагадохийта, шахӀадат дагадохийтар. ТӀаккха саг кхелхача цун бӀаргаш дӀакъовлар. ХӀана аьлча Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бӀаргаш сина тӀа хьоч аьнна са хьалдаьлча. Цудухьа бӀаргаш хьалделла саг волча. БӀаргаш дӀакъовлар. Цун сурт ийрча хургдоацаш. Цун маьженаш кӀаьдъяр. ХӀана аьлча венначул тӀехьагӀа, са хьалдаьнначул тӀехьагӀа маьженаш кӀаьдъяр, хӀана аьлча ювргйоацаш, вутавеча хана атта хургдолаш. Цунна лувчавар, цунна дакъа кийчдар, цунга сихо яр. Уж цхьа тӀатетта везаш хӀама доацача хана. Цхьа йола хьо хилвеннав хьо, веннав цхьа шеко йолаш, хьона цхьа венна хилар. ЧӀоагӀа даллалца дийша яц уж хӀамаш. ТӀаккха цу саг лувчавар, цу сага мерчи долар. ТӀаккха цу сага дакъа ламаз дар. Из дӀаволлар. Деррига уж хӀамаш фуруда кифая. ХӀанз уж саг лувчавари, мерчи долари, из кафиш дӀавахар, цун дакъа ламаз дари, из кафиш дӀавахар дӀаволлари, из фуруда кифая, фард кифая да из. Фард кифая, парз да из. ХӀара сага дац из парз. Цига эшаргболча наха да из. Из дӀаволларгболча наха да из парз. Эггара хьалха цун кхоачара бараш болаш, тӀаккха хийра бараш болаш, тӀаккха хийра бараш болаш, тӀаккха хийра. То есть цхьанне а ца деш из дите, тӀаккха массанена тӀалатт из. Из да фард кифая. Цхьанне, шинне, кхаьнне эшаргболча наха из хьадой, вокхарна тӀера доагӀа из. Из да фард кифая. Из фуруда кифая да. Иштта массадола фард кифая цхьаболчар хьадеш, вокхарна тӀера доагӀаш. А цхьанне а ца деш дитача массанена къа хулаш. Цу сага дакъа ламаз дар да, хӀанз вай дувцаргдар. Вообще дакъа ламаз дар из, в основном вож ламаз мо дац из. РукуӀ долаш, сужуд долаш дац из ламаз. Но хӀаьта ламаз да из, ламаз оал цунах. Ламаз вообще ас-сала яхар Ӏарбий меттала дуӀа яхар да. ДуӀа дар. Меттала маӀан из да цун. Цудухьа дакъа ламаз из дукхагӀа дар, дуӀа дар да. Да, цига парз дар обязательно диъазза такбир дар да, Аллаху акбар аьнна диъазза алар. Аллах, эггара хьалха Аллаху акбар аьнна такбир дича, ламаз бисмилла дешар. Фатихьат дешар. ШоллагӀа такбир дича, тӀаккха Элчанна салават тиллар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЛоацагӀа дар дилла, дӀаьха дар дилла, дӀаьха дар дилла, дикагӀа да. Ер салат ИбрахӀимия яха. Из дикагӀа да. ТӀаккха кхоалагӀа такбир дича дуӀа дар. ДуӀа дар. Эггара кӀезигагӀа дар «اللهم اغفر له وارحمه» аьнна алар да. ДӀаьха дола дуӀа, дӀаьха дукха дуӀаш да цига дӀаьха хьадаьхка. Хьадисашка хьадаьхка. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله، ووسع مدخله، واغسله بالماء والثلج والبرد، ونقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، وقه فتنة القبر وعذابه، وأدخله الجنة. Яхаш дуӀаш да. ТӀаккха имам ШафиӀийс вӀашагӀделла цхьаькха, цо хьагулдаь цхьаькха дуӀа да: «اللهم هذا عبدك وابن عبديك خرج من روح الدنيا وسعتها ومحبوبه وأحبائه فيها إلى ظلمة القبر وما ملاقيه», яхаш, إلى آخره, чакхдаллалца дуӀа да, из дуӀа дешар. ДиълагӀа такбир дича, диъазза Аллаху акбар аьлча, тӀаккха дуӀа дар суннат да. Цхьаболчар дуӀа дац, цига ший зиг сабар де аьттар. Салам дала мара дезац йоах, но цига ший дуӀа дар хьадаьхка асараш, хьадисаш да цигахь. Элчано дуӀа дора аьнна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ну, цигахь хьаденар дуӀа да: «اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله». Нагахьа санна из деннар бер дале, цун ший да дуӀа: «اللهم اجعله فرطا لأبويه وسلفا وذخرا وعزوة واعتبارا وشفيعا، وثقل به موازينهما وأدخله وأفرغ الصبر على قلوبهما», аьнна, иштта даьна, наьна Цу сага велосипеда даьнна доадар да, суннат долаш цийча. Цо кхыдола дуӀаш, цунца цхьана цо вокх дуӀа цхьа. Иштта из да дакъа ламаз дувцаш. Эггара хьалхара вай дийца долаш дола хьадис, из 152-гӀа хьадис да. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نعى النبي صلى الله عليه وسلم النجاشي في اليوم الذي مات فيه، وخرج إلى المصلى فصف بهم وكبر أربعا. Ер эггара хьалха укхо дувцар салатул-гӀаиб яхар да. СалатулгӀаиб яхар из венна саг гаьна волча хана деш да. Ер Эфиопе паччахь хиннав, Нажаши яхаш. Из Асхьама хиннай цун цӀи. Из бусалба нах тхьовра байта дӀабахача хана, укхаза кераста нах буц ца буташ, иман дилла нах, Элчано дӀабаха аьнна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат даь дӀабахача хана цига дӀатӀаийца паччахь ва из. ТӀаккха пайхамар вожа шийна дӀахезача, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цо, цунга десса Къуръан шийна дӀахезача, уж аяташ шийна дӀахезача, пайхамаро яхар дола, беш бола хьехам, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шийна дӀахезача, из бакъ пайхамар волга ха а хайна, цунца иман диллад цо дагахь. Наха дагахь. Цу бусалба нахага, царга хьажа-хьажа, цо лорабаьб цо, уж цӀабахкалца. Цудухьа цо иман диллар Элчанна ховш хиннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хайта. Из веннача дийнахьа, из Эфиопе веннав, укхаза Мадинате Элчанна хайнад из веннача, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, веннача дийнахьа. Дала хайтар цунна из. ДӀааьннад цо асхьабашка, Нажаши веннав аьнна. Цига дӀаэтта асхьабаш тӀехьа Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из веннилга дӀахайтар, дуӀа даьд. Дакъа ламаз даьд цо. ХӀана аьлча Эфиопе саг хиннавац цунца дакъа ламаз де. Бусалба волга ховш, из дакъа ламаз де иман дилла нах цига цу хана хиннаб. Дакъа ламаз даьд Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа йоах укхо: نعى النبي صلى الله عليه وسلم النجاشي. Из Нажаши веннилга хьакхайкадир йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. في اليوم الذي مات فيه, из веннача дийнахьа. وخرج إلى المصلى, ламаз деш йола моттиге араваьннав из йоах Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цар Ӏид долча ламаз деш йола моттиге. فصف بهم. Царех мугӀараш хьа а даь, мугӀарах дӀаоттадаь асхьабаш, رضي الله عنهم. وكبر أربعا, диъазза АллахӀу акбар аьнна дакъа ламаз дир Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из салатул-гӀаиб. Укх цхьа хьадис дувц из. عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على النجاشي فكنت في الصف الثاني أو الثالث. البخاري. Джабира йоах, пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дакъа ламаз дир йоах Нажашина тӀа. СалатулгӀаиб гаьна волаш из. فكنت في الصف الثاني أو الثالث. Со вар йоах цар дакъа ламаз деш. Е шоллагӀча мугӀар тӀа, е кхоалагӀча мугӀар тӀа дагадоагӀац цунна. Ше вар йоах цар дакъа ламаз деш. Цудухьа из паччахь хиннав из Нажаши, хьабаший нах. ТӀаккха бусалба наха дӀавахача царна гӀо даь. Ӏаламнаха укх ламазгахьа, из саг гаьна волча хана деш долча ламазгахьа разный мненеш я. Абу Хьанифата, Малика дац из, дац из йоах. Ай, Элчано ма даьдий аьлча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из духьал цунна мара дац. Элчанца цунна только для него, лично цунна хӀама да из йоах, цо мара де дезаш дац из. Из Элчанца хастадаь, цунца хьакъастадаь, цунна хӀама да из йоах. ТӀаккха имам ШафиӀий, имам Ахьмад мазхӀаба болчареи, из действительно шарӀаца да из йоах, из дакъа ламаз дар. ХӀана аьлча хьадисаш, сахьихь долаш я хьадисаш, Бухарес, Муслима дийца хьадисий, Бухарес дийца хьадисий, сахьихь долаш хьадисаш долаш да. Но яхаш санна из Элчанна мара дац, яхаш вола саг, цо мара де йиш яц яхаш вола саг, цо далил хьадоаладу йоах, цо мара де йиш яц. Дац далил. ХӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وسلم, ер оаш ма делаш, аз мара деш дац шоана, аьннадац Элчано, صلى الله عليه وسلم. Значит, цо хьахьекхадий из, асхьабаша даьдий из цунца. Цо ше дӀаэтта ма даьд, оаш де дезац аз дергда. Асхьабаша дӀаоттадаь, царга дайтадий цо из. Цудухьа из да цар далил, хӀана аьлча сахьихь долаш да хьадис да цу мара. Из Элчано мара дац, цо мара де дезац яхачун сахьихь далил дац цох. Но Ибн Таймияс иккхий мнени лаьцад цунах. Цун мнени мишта я? Нагахьа санна из венна саг кхычахьа из венна вале, дакъа ламаз ца деш из дӀавелла вале, тӀаккха де йоах цо. ХӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وسلم, цунна даьд из, дакъа ламаз ца деш дӀавеллача сага. Укхаза мо. Нагахьа санна дакъа ламаз делла, из дӀавелла вале, уже даьнна даьд цунна, тӀаккха санна да из, тӀаккха де дезац из. Из я цун мнени. Имам Ахьмада дийцад из, Ибн аль-Къаййима дийцад из иштта. ХӀана аьлча, Элчан замангахь, صلى الله عليه وسلم, дукха асхьабаш байна бий, Элча юхе воацаш, صلى الله عليه وسلم, даьнна болаш, кхычахьа дӀабаха болаш. Царна цхьаннена даьдий Элчано, صلى الله عليه وسلم, дакъа ламаз? Даьдац. Гаьнаш байна болаш. Но цига де ма даьдий царна, вай укхаза дергда. Дакъа ламаз ца деш дӀавеллача Нажашина даьд. Цудухьа ер мнени более реальный, более объективный мнени я, более справедливый мнени я. Значит, Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхычарна, арахьа, кхычахьа гаьна байнача наха, укхаза ше волаш Мадинате дакъа ламаз ца даьд Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Ахьмада аьннад, имам Ахьмада, رحمه الله, Дала къайла болба цунах. Нагахьа санна из гаьна венна, укхаза ца волаш, кхычахьа гаьна венна саг вале, из венна саг цхьа дика саг хинна вале, чӀоагӀа бусалба наха дика хинна да, е Ӏалам саг волаш, е чӀоагӀа салихь саг волаш, цхьа иштта саг из вале, тӀаккха де мегаргда цунна, аьнна, аьннад цо. ХӀана аьлча, опять цу хьадиса хьайца Нажашис бусалба наха даь хинна, из иштта долаш да. Цудухьа более мнение близкий йолаш йола ши мнени, из ши мнени я. Нагахьа санна цун ламаз ца деш дӀавелла вале, ну, цхьа известный бусалба наха дукха дика хӀама цунгара хьакхаьча саг вале. Укх хьадиса хьаэцаш, укх шин хьадиса хьаэцаш дараш. Веннача сага дакъа ламаз де дезаш хилар. Дакъа ламаз фуд из, дуӀа да-кх из на самом деле, шафаӀат да-кх из цунна деш дар. ШафаӀат яхар фуд, Даьлагара дехар да шафаӀат яхар. АллахӀагара дехар да, гешт делахь хьона. اللهم اغفر له وارحمه. Я АллахӀ, гешт делахь хьона, гӀайрат делахь хьона. وعافه واعف عنه. КъинтӀера валахь хьона, гешт делахь хьона къиношта. Хьона моттиг тоаелахь, хьона каш тоаделахь, лаьттан вӀаши ма тоавайталахь, шера делахь. Ялсмале вахийталахь, Ӏазапах лоравелахь, дуӀа, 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 дуӀа. ТӀаккха лакха волча Дала бусалба нах ца Ӏаш вукхарна гӀо деш, шафаӀат деш оттадаьд дунен чу, ахартен чу. Значит, из дац цар кара хӀама де яхар дац из. АллахӀагара деха, дуӀа де. Цу дуӀан Дала жоп лургдолаш. ТӀаккха гаьна волаш, гаьна венна волча сага из хилар а, из машруӀ хилар а, из шарӀо оттадаь хилар а, из хьахойт вай. ТӀаккха из дакъа ламаз обычно маьждиге ца деш, арахьа мусалла даьд, ламаз деш мичча даьд, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из дац, маьждиге де мегаргдац яха маӀан дац цун. Цхьаболчар аьннад мегаргдац. Ну, цхьаболчар мегаргда аьннад, новкъа дац, маьждиге даьд. ТӀаккха уж ламаз деча хана диъ такбир цига долга хьахойт вай. Диъ Аллаху акбар аьнна такбир де деза. Ламаз деш бола нах дукха хилар, уж мугӀар дукха хилар хьахойт вай. Къаьстта кхо мугӀ ба хьоахабаь Элчан хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم. Кхо мугӀ хилийта. Нах кӀезига бале, кхо мугӀ хилийта. ХӀана аьлча хьадисагахь денад, ما من مؤمن يموت ويصلي عليه أمة من المسلمين يبلغون أن يكونوا ثلاثة صفوف إلا غفر له. Цхьаккха иман дилла саг вац, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, леш, цу тӀа бусалба наьха тоабано цунна тӀа ламаз деш, уж кхо мугӀ царех хьахуле, кхаь мугӀ дӀаотталуш нах хуле, цунна гешт дергдолаш иман дилла саг вац, кхо мугӀ царех хуле, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Даьла къахетамца вай 3 мугӀ, 10 мугӀ, 20 мугӀ хул. Цудухьа ламаз нах дукха мел хул, цу сага, веннача сага пайда болаш да из. Цудухьа жаназе дӀаводаш вола саг, саг веннача дӀаводаш вола саг, Даьла духьа нийят долаш ваха веза. Эггара хьалха ший бусалба сага декхар кхоачашде, хьакъ дӀадала, бусалба саг веннача ший веший бусалба сага хьакъ дӀадала. Фард кифая, суннат долча хӀамал дезагӀа да фард кифая. Фард кифая да дакъа ламаз. Цудухьа суннат йолча Ӏамал езагӀа йолаш да, цкъа дале, ший хьакъ, цу бусалба сага хьакъ дӀадала вода из. ШоллагӀа, ший Даьлагара маьл хилар дог доахаш вода из. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀа а ваха дакъа ламаз даьча сага духьал, اللهم اسأل Къайрат маьл хургба аьнна, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Кашамашка дӀавахача шу Къайрат маьл хургба аьнна. Цу веннача сага цунна шафаӀат де, цунна Даьлагара гешт дар дехаш из. Цунна тӀаотта вода из, Даьлагара цунна деха. ХӀана аьлча дукха нах дӀа мел бу, цунна дуӀан жоп далар гаргагӀа долаш да, цунах Дала къахетам бар гаргагӀа долаш да, дог доахаш, цунна гӀулакх хургдолаш цунах. Цудухьа иштта дӀавахар да. Укх хьадисо хьахайт саг веннарга дӀахайта мегаргдолаш хилар. Ну, саг веннарга дӀахайта мегаргдолаш хилар, вообще-то, Элчан дош да, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إياكم والنعي، فإن النعي عمل الجاهلية». Саг валар дӀакхайкадар, цунах лоралелаш, жахӀилий тӀехьа леладаь хӀама да. Бакъда жахӀилий леладаь долаш дола хӀама малагӀа да? Но, укхаза Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Нажаши веннарга дӀахайтад. ЖахӀилий тӀехьа леладаьраш, дӀа ара а ваьле, саг кхайкар, нах дӀахазлуш, хьанехк веннав, иштта чӀоагӀа дика волаш, иштта хоза волаш, иштта наха гӀулакх деш, дикача даьх хьаваьнна волаш, дикача наьнах хьаваьнна волаш, камаьрша волаш, сий долаш волаш, майра волаш, наха дукха везаш, иштта саг веннав яхаш дӀакхайкадеш лелаш хӀама, лашатеш лелаш хӀама хьалха. Из наӀй да Элчано ма де аьннар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Бакъда бусалба вежарашка дӀахайтар веннарга, цунна дакъа ламаз де хьабахка безарга, дакъа ламаз де хьабахкар духьа, цунна къахетам бехийтар духьа, цунна шафаӀат дайтар духьа дӀахайтар, из суннат долчарех да, из цунгахь цхьа бохам бац, мегаргдолчарех да. ДӀа 114-гӀа дола хьадис да. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على قبر بعدما دفن فكبر عليه أربعا. مسلم. Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва Ӏаббаса, цун воӀа Ӏабдуллайна, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамара ламаз дир каша тӀа дӀа а этта. Каша юхе дӀа а этта. Саг дӀавеллачул тӀехьагӀа. Цо такбир дир, цо диъазза, АллахӀу акбар аьнна. Ер хьадис хьаденад Абу ХӀурайрата дена цхьаькха да хьадис. Ер мо. Цу хьадисо йоах, цхьа Ӏаьржа саг хиннав, Ӏаьржа бос болаш. Ну, неграшка саг хиннав из. МаӀа саг вий, йоах цхьаболчар, кхалсаг, йоах цхьаболчар, йоах саг. Маьждиг цӀендеш, цига новкъа хьокхаш, маьждиг цӀендеш, цу чу уборка еш хиннав саг. Кхалсаг яле, маӀа саг вале. Элчан маьждиге, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха веннав из. Велча, Элчанна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хов цо веннар. Цунна дӀа а хайта дац веннар. ТӀаккха цхьа ха яьннача хана дагавийхав из Элчанна, иштта ва из, маьждиг цӀендеш хинна вола саг, йоккха саг яле, воккха, Оаха са деш мича алса. ТӀаккха аьннад, фу деш да, мича алса. Укхар аьннад, венна ва са, Даьла элча, венна ва са. Хьахайта далар сога, из веннар хьахайта далар, Даьла элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цар аьннад, ай, иштта саг вар из, иштта лоалам болаш саг вацар, иштта доккха хӀама долаш саг вацар, хьога дӀахайтал хӀама дацар из. Аьле оалаш. Саг волча нах чубийхача, котам йина, бабушка йина, гӀаж йина, хьо вехал хӀама дацар цига, хӀама дацар цига, аьле оалаш, алца бехказа болаш. Уж мо бехказа баьннаб. Иштта хьо вала хӀама дацар иштта царна. Ледара саг вар из. ТӀаккха Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀа мича лелар хьахайта сона. Хьавола сога. ТӀаккха дӀатӀавена, цу каша дӀатӀаваха, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу тӀа ламаз даьд, дакъа ламаз даьд цо. Сага. Ер Бухари, Муслима. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, къахетаме хиннав. Дала йоах из: «وبالمؤمنين رءوف رحيم». Иман долча нахаца чӀоагӀа къахетаме, геттара чӀоагӀа къахетаме ва йоах Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Дала ше тешал ду цунна. Цун хозача гӀулакхех хиннад из къахетаме хилар, из бусалба наха дог лазаш хилар, моллагӀа саг дӀакъайлавеш, мича вахав, цун хьал фуд хоатташ хилар Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из мо цу тӀа хаьттад цо, маьждиге уборка еш саг хинна вале, Ӏарчаре из хинна вале, Элчан йоах мо из хьалха, иман дилла саг из хилча, тем более маьждиге гӀулакх деш из хилча. ТӀаккха цар иштта, ну, Элча каш хьахьокх, каш хьаяьккха, са ламаз даьд. Цо укх хьадисо хьахайт, цу тӀа каш тӀа ламаз де мегаргдолаш хилар. Цхьаболчар мегаргдац аьнна дале а. Цхьаболчар, имам ШафиӀий, особенно имам ШафиӀий, мича ханалца мегаргда ламаз аьлча, цхьа бутт баллалца мегаргда аьннад. Саг дӀавелла цхьа бутт баллалца. ХӀана аьлча саг талхалца йолаш я хьа из. Талха волаваллалца. Цхьаболчар бокъонца цун дегӀ доккхадаллалца аьннад цхьаболчар. Цхьаболчар мичча хана мегаргда аьннад. ТӀаккха Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ламаз даьд аьнна Бухаре дийна хьадиса хьадис да. Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьа каша юхе гӀолла дӀаводаш вар йоах. ТӀаккха бийсанна дӀавелла саг хиннав из. Маца венна вар аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Селхан венна вар аьннад. Цу тӀа, цу тӀа Элчано ламаз даь хилар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Обычно деш дола веннача сага дакъа тӀа деш мо ламаз дергда, цу дӀавеллача сага. Къахетам бувцар, цу Даьла, цу дар, дакъа цийча лоруш. Цхьадар Ӏадат дар вайцига лелаш. Цкъа дакъа ламаз дича саго, шоллагӀа цу саго цунна тӀа дакъа ламаз де мегаргдац, из карахӀат да. Хьавелча хана мухӀли, хьабаьхкача наха ламаз дац, цӀаькха дӀаотташ, цӀаькха дӀаотташ. Цхьаькха Ӏадат дар вайцига леладеш, кашамашка дакъа ламаз де, саг дӀавелла вале, юха опять маьждиге хьабаьхка, пӀаьраска нах, дакъа ламаз де яхаш, каьхат кӀезди. Хьалха, тхьовра хьалха кхо сом юкъе деле, дайтар из каьхат. Тум юкъе деле, дайтар. ТӀаккха цхьаволча имамо киса долар, цхьаволча имамо яьшка чӀоагӀа тассар из. Дакъа ламаз де аьле. Из суннат дац. Дакъа ламаз де, дӀавелла вале, цу дакъа ламаз дечар тем более де мегаргдац из. Дакъа ламаз ца дечарна маьждиге хьатӀавенача каьхат хӀоттар, из суннат дац хӀана аьлча, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша леладаь хӀама дац из. Да, постепенно вайцига дӀадаьннад из. ДӀайолча моттиге хӀанз леладеш да из. ДӀайолча моттиге мух бе беза яхар, мух беш леладу. Из мух вообще цунгахь е сахьихь долаш, е даӀиф долаш хьадис дац. Е сахьихь долаш дац, е даӀиф долаш дац хьадис мух баргахь. Значит, мух яхар фуд, фида. Мух фуд, выкуп. Выкупают сага. Даьла Ӏазапах кӀалхарвоаккхаш. Лаьца саг кӀалхарвоаккхаш, мо выкупать яхар, фида яхар. Из дац. Ну, ший сага пайда бе болаш дола хӀама да, сага дуӀа дар, сага дакъа ламаз де дезаш хана дакъа ламаз дар, вешта цу сага дуӀа дар, сага тӀера сагӀийна хӀама далар, цунна доаллаш дола декхар цунна тӀера дӀадалар, нагахьа санна цо хьажол даь деце, цунна тӀера хьажол дар, нагахьа санна цунна марха доале, цунна марха декхар, е марха кхаьба, е фидият дӀаяр. Нагахьа санна цу сага зулам даь дале, саг къинтӀераваккхар. Цу сага дуӀа дар, из да-кх цу сага дергдола дика хӀамаш, цунна пайда бе болаш хӀама яхар. Иштта да дакъа ламазах лаьца. ЦӀаьхха дӀахо ӀодоагӀаш дола хьадисаш, цу сага мерчи дувцаш да. Ӏайшата дийца да хьадис, رضي الله عنها. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كفن في ثلاثة أثواب يمانية بيض سحولية ليس فيها قميص ولا عمامة. Йоах хьадис Бухари ва Муслим. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цун мерчи делар йоах, кхо барзкъа делар цун йоах. Йеменера кӀад дар из, кӀай дар из, сахьулия дар из. Сахьулия яхар цхьаболчар кӀай яхар да из йоах. Цхьаболчар иштта ший сорт да из кӀада йоах. Цхьаболчар юрт я из йоах. Из хьадеш йола моттиг. Йемене из хьадеш йолча моттиге цун цӀи йоах, цигара да из йоах, ну, сахьулия яхар. Ну, кӀай да из, ну, хлопковый да из. Да, хлопковый кӀад да из. Цудухьа из йола яхаш. ليس فيها قميص. Коч яцар цунца, ولا عمامة, чалба яцар. Кхо барзкъа. Мел тӀа мел ларза кхо барзкъа да из. إزاري, ши лафафа я. إزاري, ши лафафа я. Изар яхар, обычно вай хьажцӀа дахача лохе хьатӀахьош йола изар. Ну, лохе хьатӀахьош я, но веннача сага хьош йола, керта тӀа хьатӀакхаччалца хьош я. Изар. Керта тӀа хьатӀакхаччалца. Лохе когаш Ӏодайха йолаш. Важа шиъ, вайнаха парт оал царех, мичара денна дош да хац. Кусокаш. Из ши кусок хьатӀахьош я из. ЯгӀар-малар юкъера дӀадехкаш хьайоасталургйоацаш. Ну, готта хургйоацаш, шеро хиле, Ӏаштех йоалаш из да тоже. Гуча ца валийта. Сага цун дегӀ гуча ца далийта. Саг дӀахьулвар да-кх из къайлаваккхар. Дийна волча хана ший дегӀ къайладоахаш вар из. Кхыча наха хьа ца дайта, велча чӀоагӀа из къайлаваккхар, чӀоагӀа да. ХӀана аьлча велча, веннача сага сурт ирча да дийнача. Элча, صلى الله عليه وسلم, кхоъ делар цун, бакъ цудухьа маӀа сага кхо барзкъа долар, кхо кусок долар, цун кхо кусок хьайкхес Ӏочур суннат да. ТӀаккха коч. Коч, иштта ер мо коч яц цига ший ювцаш яр. Обычно из коч кхалсага йола. Из коч мишта я аьлча, уж кисий вӀашагӀкхетар. Иштта когаш дӀакхоачаш да, кертера когаш дӀакхоачаш да. Укхаза иштта кӀоарга хьаяьккха. Корта Ӏочубаккхар да из коч, тийча дийваш. ТӀаккха иштта корта Ӏочубаьккхе, Ӏодийла из коч. Из цига йолаш йола коч. ТӀаккха обязательно угӀа тӀа езац из. ХьатӀахьарча мара езац из. Хьалха мича тийга деза, тийга санна тӀа. Обычно цар цига ший бокъонца вуш коч тийхе, бӀаржаш йихке еза, яӀни когаш тӀа юваш йола. БӀаржаш йий, кулг йоахкаргаш йихке, хӀама дора. Цхьадар кисий готта долаш тийга дезаш хулар, понятно. Готта долаш тийга хьашердеш. А цига денз хьа тийга хӀама езаш яц цунна хьа. Е бӀаржаш ювха езаш яц цунна, аьлча, цунна хьатӀадолаш дола кисий ӀояхадоагӀа, когаш ӀояхадоагӀа. Ну, кхалсага изари, хьатӀахьарча жула лохе, вала дийца кертага хьалкхоачаш. Къамийса кочи, кортали, и ши кусок вешта хьатӀахьош чижи, ши лафафай. Пхиъ долаш суннат да кхалсага. ХӀана аьлча кхалсаг дукхагӀа хьуллуш, декъа айлоахаш, дийна йолча хана, эн цул тӀехьа дукхагӀа декъа айлоах. Цудухьа маӀа сага кхо барзкъа долаш. Имам Нававис йоах, цун хӀанз Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кхо барзкъа делар яхача, цу юкъе коч яцар, цу юкъе чӀоалба яцар яхар фуд? Имам Нававис, цун маӀан да: لم يكفن في قميص ولا عمامة. То есть цун нарчина дӀаделла яц, коч елла яц, чӀоалба елла яц. وإنما كفن في ثلاث أثواب غيرها. Уж а цу кхо барзкъа цун делар. ولم يكن مع الثلاث شيء. Бакъда цу кхаьннеца цхьа кхы хӀама яцар. Иштта имам ШафиӀийс даьд цун тафсир. Но из нарчий кӀай хилар суннат да. Обязательно дац, суннат да из. Значит, Элчан дар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кӀай хиннад. Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, барзкъа деза дикагӀа дар кӀай дар да аьннад. КӀай дар, аттагӀа да из. Из эггара дикагӀа дола сурт да веннача сага. Ну, цхьа барзкъа дилла, из дӀавелча кхоачам хул цунна нагахьа санна, кхы деце. Ну, цхьа барзкъа цун долаш дӀавала болх яц. Лоамараш хьалха тӀехтохаш хиннад. Сага шоай вӀашагӀкхувш хиннад. ДӀадолла нарчий доацаш кӀира тийха дӀавелла вар хьадаь. КӀира цар кхела ваьккха. Из мо мегаргдац, цхьа мешта мегаргдац, цун декхар доале. Декхар доаллаш хилча, декхар доацар хьада яхаш хилча, цу хана цхьаннел совнагӀа дола болх яц. Цунах декхар дӀадолалургдолаш хилча. Иштта ца хилча, кхо барзкъа долар суннат да. Но цхьа барзкъа делча кхоачам хул цунах. Эггара тӀехдар, кхоачаш дар маӀа сага. Из кхо барзкъа долари, кхалсага пхиъ долари да. Иштта жамаӀат мерчегахь. Из хьадис дац мерчегахь. ДӀахо дӀадоагӀа саг дакъа лувца деза. ДӀахо дола хӀамаш сага де деза хӀамаш дувцаш да. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت.